Што, відаць, было і падобнае надвор'е, можа, і тая навальніца, а вось і нарэшце Канстанцін Міхайлавіч з Марыяй Дзмітрыеўнай, жонкай, і сынамі Данікам і Юркам дабраліся нарэшце на сваю радзіму. Юрка то я нават і не бачыў малы, таму што ён нарадзіўся там, у Пермі. Вот. Канешне, для Коласа гэта была велізарная падзея, таму што адсутнічаў ён у роднай Беларусі 6,5 гадоў. А краіна была ўжо іншая краіна. Прайшлі Першая сусветная вайна, рэвалюцыя, якая змяніла сусвет, грамадзянская вайна, якая таксама заспела на той Куршчыне сям'ю Коласа. І нарэшце мара паэта збылася, ён прыехаў сюды, у Менск. Ну вось, як казалі, его сустракалі з музыкай. А ў свой час родны племяннік Коласа, конечно, я думаю, што он трошкі придумаў, потому что, ну, был і пісьменнікам, і, так сказать, ну, фантазія дазваляла, і ён сказаў, напісаў у свой час, з чым спрачаўся Даніла Канстанцінавіч, кажа: «Не, такога не было». А вот што сустрэлі, выйшлі з вагона, і Коласа падкінулі на ура, падкінулі, а ў гэты час забуяла каза. Можа, ці было так, ці не, невядома, но Даніл Канстанцінавіч казаў, што не. Вось, гэты год, год 21, 7 месяцаў гэтага года былі вельмі плённымі у жыцці, у працы Коласа. Ну вось па архіўных дакументах таго ж числа 15 мая Колас уже быў залічаны ў штат Народнага камісарыята асветы. Цяжка, відаць, на сённяшні дзень гэта ўявіць, каб ты толькі прыехаў, уступіў на родную зямлю, а ўжо быў залічаны ў штат вось, дзяржаўнай установы. І таму літаральна праз пару дзён ён ужо удзельнічаў у розных пасяджэннях. Всё гэта, конечно, было звязана з літаратурай, з выданнем кніг. Вось, далей ён уступіў у прафсаюз работнікаў, працаўнікоў наркамасветы. Вельмі гэта, так сказать, насычанае жыццё. Безумоўна, Колас яшчэ настолькі быў узрушаны, што на яго нахлынулі і тыя дзіцячыя ўспаміны. Ён напісаў шмат дзіцячых твораў, апавяданняў дзіцячых, вершаў. Всё гэта, як не дзіўна, але якраз захавалася больш за ўсё тых літаратурных твораў, які Колас напісаў вот у 21 годзе, таму што у 22 выйшаў зборнік «Водгулля», вось, як Александр Васильевич казаў, і туды ўвайшлі гэтыя вершы большасцю. Вот Александр Сергеевич чытаў нам зараз «У палях Беларусі», гэта верш 21 года. Вось, таму гэта была вельмі такая плённая праца вось у той год. Далей амаль на працягу паўстагоддзя свайго творчасці, то есть гэта з 1906 па апошні год жыцця, Колас пісаў такія алегарычныя апавяданні, казкі, казкі жыцця. І вось менавіта тыя казкі, якія былі напісаны з 1906 і па 21 год, яны былі выдадзены ў 21 годзе, як не дзіўна, не тут, у Беларусі, але за мяжой, у Коўна, Каўнас цяперашні. Чаму? Таму што яшчэ, конечно, была вельмі слабая, разбураная гэта паліграфічная, не створаная тут на нашай тэрыторыі паліграфія, то есть друкарні. Іх не было, асабліва беларускага шрифту. А вось, і гэта была такая місія, Зміцер Жылуновіч паехаў вось за мяжу, его была такая замежная камандзіроўка, Коўна і Берлін, і павёз туды шмат літаратуры, вось толькі напісанай беларускімі пісьменнікамі і метадыстамі, навукоўцамі, таму што ў першую чаргу яшчэ патрабаваліся падручнікі, каб вучыць вучняў нашай беларускай мове і літаратуры. Хрэстаматыі, якія былі напісаны, чытанкі. Вось. І ў 21 годзе вот менавіта ў Коўна выйшлі і гэтыя казкі жыцця. У адной з іх «Гусі». што як Колас успрымаў вось гэта сваё вяртанне сюды, у Беларусь, што гусі змаглі паляцець і прыляцелі на той недасяжальны востраў, куды яны так хацелі патрапіць. Гэта вот той, як ён вярнуўся сюды. Дзе жыла сям'я Коласа? Ну, я думаю, што, конечно, папярэдні Колас перапісваўся, удакладняў, што прыехаць з сям'ёй, з тымі ж козамі, недзе трэба было абсталявацца. І ў гэтым яму дапамог родны дзядзька Язэп Лёсік. Гэта дзядзька па лініі яго маці Ганны Юрыўны Лёсік. Ён быў вельмі вядомы чалавек, таксама вучоны, грамадскі дзеяч. І ён жыў ужо ў той час, займаў адну з кватэр у прыватным доме, іх было чатыры дамочкі, гаспадара Вільгельма Русецкага. Ну, ось калі вы так, Мінск то добра, я разумею, ведаеце, а ёсць раён вуліц Кісялёва і Камуністычны, вось паміж імі там у нас тэлевежа гэтая грамадная, 50-я школа. Вот якраз на тэрыторыі, то есть сучаснай зараз школы, і месціліся гэтыя чатыры дамы Вільгельма Русецкага. Туды ж прыехаў і Колас. Ну, я так думаю, што менавіта Язэп Лёсік гэтаму спрыяў і дамовіўся з гаспадаром, што прыедзе і у яго спыніцца яго пляменнік з сям'ёй. Вось. Што цікава, вот штогод практычна коласазнаўства папаўняецца, то есть адшукваюцца новыя дакументы, матэрыялы, лісты, нават творы. І такое бывае. Вось, фотаздымкі. І, скажем, вось летась выйшла кніга, шыкоўна выдадзеная кніга, каталог рарытэтаў з калекцыі Пятра Кузьміча Краўчанкі. І там змешчана кніга з дарчым надпісам Якуба Коласа. Дарчы надпіс гэты зроблены 23 жніўня 1921 года. Асоба, якой падпісаў Колас кнігу, на жаль, невядома. Ось, калі ласка, поле дзейнасці і для даследчыкаў, а вот для навукоўцаў, ну, я думаю, для вас, маладых, хто цікавіцца гісторыяй, літаратурай, каму гэта па душы. Вот, так што у гэтым плане таксама такія вось бываюць адкрыцці. Што яшчэ у тыя гады Колас плённа працаваў і над сваімі паэмамі. А вот сем раздзелаў за 21 год, дзе было напісана сем раздзелаў паэмы «Новая зямля». Далей выйшла школьнае апавяданне, яно з такім тонкім гумарам, «Хаім Рыпс». Вот я просто вам раю пачытаць. Гэта, калісьці мы з Марыяй Міхайлаўнай, маёй старэйшай сястрой, пагаварылі, высветлілася, што гэта любімы наш твор, ну, і вот як апавяданне у прозе 20-х гадоў. Вот так нечакана, то есть і ў мяне, і ў яе. Вот. Так што гэты год і далей, якія гады, таму што яно стварала базу, вы правильно казалі, што ішла праца над стварэннем Інбелкульту, гэта 21 год, якраз распрацоўвалі статут, Колас увайшоў у гэтую камісію. Пра гэта сведчаць архіўныя дакументы, гэта вельмі цікава. Но я думаю, што яшчэ будуць адшуквацца некаторыя, так сказать, рарытэты, вось, якія нам шмат пра што яшчэ раскажуць. Дзякую за увагу.